Nabi neupeugah, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celakalah orang-orang yang telah diberikan ilmu agama, tapi dia tak mau mengajarkan orang yang awam yang belum paham dengan agama. Wailun, celaka. Artinya, ureuëng nyang na iéleumé han geutem seumeubeuet, nyan teumpat gobnyan singoh ka lam syeuruga. Manusia celaka, nyan keutinggai, wailul likulli humazatil lumazah, neuraka wailun. Bahaya. Nah, ka jih droe gurée-gurée nyang ka geupeuteuntée lé Abiya untuk yue seumeubeuet, nyan bék nyang meulagée neuraka pajoh na. Kon droe mantong, ada ureuëng laén lagée nyan. Ka trok ureuëng keunoe dayah, sah gobnyan geupeugah droe geuabeuet. Han tatem peubeuet lé geutanyoe dengan alasan beribu macam alasan. Pikirkan dahulu sebelum engkau beralasan. Adakah ada alasan bagimu untuk tidak masuk dalam neraka nanti pada hari kiamat? Hana alasan, meunyo hana, ék u balée seumeubeuet. Dayah hana tamong peugah. Dah hana gaji-gaji. Gaji bak Allah, tanyoe teukeureuja bak Allah. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Wailun bagi ureuëng nyang alim, dia tidak mau mengajari orang yang belum paham dengan agama Allah. Nyan bak taingat keu hadih nyan mak geuh, lang-lang teungeut teuh taubie mata beudôh ék u balée lom. Nyang ka jeuet rayeuk tanggong jaweueb. Bék tapike lé geutanyoe bang ka tajak beuet, bang ka jeuet teubacut, nyan tanyoe ka glah. Hana. Alim nyan, meunyo geutuléh dalam terjemahan ataupun tafsiran kitab Tanwirul Qulub nyang neukarang lé salah sidroe mursyid tarekat Naqsyabandi, Abu Muhammad Amin Kurdi, yaitu ureuëng nanggroe Baghdad. Beliau salah seorang penggerak yang mengamalkan tarekat Naqsyabandi. Dalam kitab yang mulianya Tanwirul Qulub, beliau mentafsirkan itu hadis, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Huköm seumeubeuet, lheueh beuet droe wajéb. Pakon lagée nyan? Na ayat teungku dalam Al-Quran. Silahkan buka Al-Quran. Kalon bak surat At-Taubah, meunyo hana salah lôn kalon, bak lumboi, bak ayat 111, meunyo hana salah lôn. Daerah nyan, ci kalon kiban peurintah Allah, kiban status hamba nyang sah nyang geuakui lé Allah, tanyoe nyang tapeugah droe hamba Allah, peue tugaih geutanyoe nyang seubeunarnya dalam dunia nyoe. Allah hana geuyue jak mandum. Geukheun dalam Al-Quran, "Falaula." Kenapa tidak ada di antara kalian daripada setiap kampung halaman yang kalian diami selama ini di dunia? Ada di antara kalian yang keluar daripada kampung halaman untuk belajar ilmu agama, untuk memahami agama yang telah aku sampaikan melalui Muhammad. Kenapa tidak ada yang keluar daripada kampung halamanmu? Apa yang engkau tunggu sehingga engkau tidak mau keluar untuk belajar ilmu agama? Kalau kamu telah paham dengan agamaku, farji, kembalilah kamu, wal yahdharu, berikan ilmu yang telah engkau dapati kepada ahli keluargamu, masyarakatmu yang ada di desa. Perintah mu. Geuyue teubiet teungku untuk jak beuet. Nabi neupeugah, "Utlubul ilma," tuntutlah ilmu. Allah Ta'ala juga geupeurintah dalam Al-Quran, agama nyoe kon karangan. Nyang keujeuet kepada adik-adik lôn para santriwan dan santriwati, mandum gurée-gurée nyang ka seutia droeneuh deungon agama Allah. Wahai prajurit-prajurit, wahai calon-calon prajurit, wahai para pelatih, apapun yang bisa engkau latih, didiklah adik-adikmu sehingga mereka tahu dengan agama yang sebagaimana gurumu telah mengaji kalian tentang agama itu. Ci peurunoe teungku bacut-bacut. Itanyoe mak juga na tajak beuet. Malém itanyoe meunurot droe teuh. Itanyoe ureuëng majlis taklim. Malém juga meunurot droe teuh. Peue tugaih geutanyoe ureuëng majlis taklim? Pakat ureuëng laén teungku untuk jak beuet. Artinya ajak ureuëng. Pakon ajak ureuëng? Karena amar ma'ruf nahi mungkar itu juga perintah. Bék tapeugah ka hana meu'oh. Nyoe dayah nyoe luar biasa teungku maju jih. Watée ban-ban lôn jak keunoe, ban-ban Abiya neuwoe keunoe, ban-ban. Mantong na rumoh di Batagor jih, gohlom na bilék jih, na balée, na binéh krueng nyang saboh. Abiya mantong na éh bak bilék likot, éh bak bilék jih. Kamoe duek-duek nan keu balée nyan. Jak kamoe teulewat jak keunoe. Sabab geupeugah, hai, teuka lewat-lewat ka piôh, ka ngieng mantong ku, ku ka ipajoh lé meuruwa. Sabab teuka ngieng meuruwa lam krueng nyan piôh bibit droe ku. Ha, teuka ngieng meuruwa lam krueng nyan tapike buya. Nyan teulewat kamoe piôh teubi. Geukheun teubi, nyan teungoh duek-duek geupeugah. Meunurot awak droe keu kalon, udeb teumpat nyan. Boh soe keuneuk jaweueb. Keuneuk jaweueb han udeb, kon nyan nyang geupeureulée. Meunurot ka ngieng ikah, udeb teumpat nyoe, han, nyan salah-salah geudroe. Phon geutanyong, até salah tajaweueb, salah tanyoe lah. Tapeugah, insya Allah udeb. Mah hana hi goe udeb. Nyan kiban taneuk jaweueb teungku. Kan gata meudoa meuninggai taju keudeh beda lé. Nyan awai-awai baroe jih. Teuma uroe nyoe dubna ka geujok lé Allah. Ini rahmat. Man pakon awai hana geujok rahmat, pakon lawét nyoe ka meuhi, ka rampak lah. Ini berkat kesabaran. Nyan tangieng lam Quran juga na, kalau kita ingin lebih maju, masih ada caranya. Jangan pernah kita berhenti di sini. Panyang dah dak. Nyan bèk neupike bang ka kupeugah lagèe nyoe, nyoe cara lôn. Nyoe ata geupeugah lagèe nyan bak lôn nyoe. Sabab meunyo gobnyan peugah hampah ureueng gampông. Nyoe ka peugah ikah ente. Ha, sabab nyoe lôn peugah nyan, nyoe kon bak ureueng nyan. Ha, meunyo ka droe keupeugah, droe keu jamé. Ka peugah ju putra nyang mungken, kiban nyang jeuet ka peugah, ka peugah. Sabab ikah hana trép nyan ka kawoe. Ha. Hai makanya meunan po kan, adak teukeudi bukon keudroe ngon kapu kurapa malah nyoe tutoe jilbab na ka hana pantong balah. Ka trép ka lawa. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kibeuet laén, jikalon bèk tajak jiôh that nyan bak ayat nyan mantong. Bak juz Amma. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau Allah telah memberikan pertolongan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Engkau akan melihat secara nyata. Ayo, betul. Engkau akan melihat secara nyata seberapa banyak manusia untuk datang kepadamu, mereka mengakui ingin menerima agama. Nyang baroe jih keu masa Rasulullah dan nyang geupeugah, meunyoe untuk uroe nyoe, meunyoe geutanyoe ka trok pertolongan Allah, meunyoe di dayah Durda nyoe ka trok pertolongan Allah yang sebenar-benarnya, nyoe teumpat nyoe teungku melebihi daripada manusia yang telah berada di dayah Mudi dan dayah-dayah raksasa yang lain yang na Aceh. Han lot ngu. Kon boh jambé tameukat laôt. Bukon kon boh jambé tameukat laôt. Boh sawét tacroh na ureueng pajoh. Até ka ramé ureueng. Insya Allah. Hai Mudi, Mudi até mantong na Abia, até mantong Abia mantong di Mudi nyan bak jalan nyan gohlom na toko-toko nyang gohlom. Ha, gohlom na toko nyang lagèe modern toko uroe nyoe nyang bangunan meunan-meunan hana. Karena sudah sekian lama bersabar, terus-menerus berbenah diri. Kiban cara ilèe ngat ramé ureueng, itanyoe ureueng gampông pih hawa teuh. Gampông geutanyoe nyoe beumaju deungon beujeuet keu gampông dayah deungon. Nyoe nan tukon hana ramé geukirém ureueng lé Allah Taala, ureueng droen mantong kriet-kriet that. Ci teubiet ureueng droen, peunoh gampông nyoe ngon awak dayah buhan. Nah, kamoe jak biak, na éh droen bak dapu peuta. Na éh droen keudeh bak dapu arang, nang nyang trok ureueng buhan. Ih, model. Bagian usie gob. Kan meunan ku, beuhi ureueng Madinah ilèe. Mubacut. Walaupun geutanyoe nyoe sabe-sabe keudroe-droe teuh. Islam kuat, Islam hebat. Setelah terjadi hijrah besar-besaran, Rasulullah beserta sahabat yang setia dengan iman dan Islam, mereka datang ke Madinah. Ureueng Madinah dalam sejarah, watèe trok ureueng Mekah, geuteubiet lam rumoh, geujak jok aneuk gunci keu ureueng Mekah. Nyan ban mulia awak Madinah. Ma ureueng kamoe kiban cara biya, cok aneuk gunci rumoh, peuteubiet barang-barang, jok aneuk gunci rumoh bak biya. Biya, nyoe lôn ka kupeutih dan geupeugah lé Abiya Rohul, nyoe rumoh lôn ka kujok keu dayah. Nang nyang peunoh han lampôh rumoh droe. Kan nyang meunan Abiya bèk cit. Eh, kamoe meunyoe ka neuteubiet, ho kamoe duek lom. Oh, meunyoe bék meunan, hana masalah. Ngat göt udeb bék na ureuëng nyang yo-yo galak teubat tateurimong. Abiya.